Hello, rimchaksoa sakantiko niangni gitalgipa video-ona. Da·o anga jara number 1, number 2, number 3, number 4-ko na·songna mesokatgen. Jara number 1-rang mai dakgipa, jara number 2-rang mai dakgipa, jara number 3-rang mai dakgipa, jara number 4-rang mai dakgipa. Da·o an·chingni mama ga·sugipa jara number 1, number 2, number 3, number 4-ko bia talataniko dakgen. An·chingni mama ga·sugipa, seng·gipa saksa, mai dakgipa jara, mai dakgipa jara, uarangko na·songna talatgen bia. Bia ma·sia, bia uia, da·o bini talataniko an·ching knagen. Aro na·song gimikan mo ma·sigen, uko name knatimbo. Aro angni video-ko namnikenchim ong·ode, like and share ka·na gita gualnabe. Aro comment-kode ka·telbo. Aro na·song video-ko skip ka·gija joljol nina gita joton ka·bo. Hai da·o video-ko start ka·na aro bini jara number 1-ara number 2-ra mai dakgipa uko an·ching knae ra·na. Angni phone namja gripni grapna grapna dakai, hai da·o niangna hai. 1-de me·asa, me·asa skako mitchagipa. Jara nombor 2-de ma·drangko maharitangko ra·gipa kimgipa. Jara nombor 3-de me·chik me·chik skako mitchagipa. Indita a·na soso maiba nomilrang me·chikrang bang·prek ini gisepoan me·asa skako mitchae roenga. Jaba jara ma ia indakgipa manderangara a·gilsako jara bonchotjok nomangba aiao inmanpilgen. Anga me·apanan me·chikrangara namnikkuengade nomil ajak ajakrangan maidake na·songara bilsi chonchon naingkua bilsi 20, 30 dakgiparangde maidake na·songara me·asa skako mitchae roengjok, geni dolrangsade na·songara apsan dake je jat mahariobane mahari tangtangko ra·gipa. Ia jara nombor 2 aro me·chik me·chik skako kimgipa ra·gipa. A·gilsakode na·songde norok.